vlog sai tum non bang ke. Oh. Ding ke teman la. Bike bag bang ni. Teman tum ya. Ini dak Taralangso, ini festival kepini meneng la, pini bang ke. Dek kethom, mane kethom arni kechok lo. Ini nang lang bom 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 dang lo, di lo. Latum lapu ke Department of Silviculture anat lo. Pen non pu aber pen meneng kepalam mesen lo. Chuning la nete meneng kepalam mesen lo. Pen pu aber dambom dambom lo. Meneng asap supa prek ket nontu. Lalo. Kardom. Kardom. Sir Jinu. Oh, Jinu. Kardom. Kardom. YouTuber. Oh. Hello. Kimi lang sir. Sono nang channel men ke? Hemdeplong Vlog. Oh, kadokave sitame alangliphan, oh, support pon iknon Jinu Vlogs ahin pen. Oh, thank you. Malomso aphi pen lote kecheng Chepre kim nong ta bomlo don tum ya. Lasi. Pulang limu. Ahavar tin pen oso kepakan mate oso kepatok. Aladung ladung. Oso kepakan dunji pra. Boys ajar pun demang sila don tum. Soil conservation. Abang Father David pen. Pulang lingta, mi bom. Ta, Longbi Jitu, Longbi Jitu along an, kengkam nangkidor patap dia bang, choniri pon le tholo. Ar, luke lake. Thengpi thengphrang ke don tum ke. Lake check kosonsi ke-i ma pu a-design kethanlo. Pineapple. Oh, lai don tum ro. Department of Soil Conservation, lo yo, alangtum exhibition ke jo, lahai lo. Lahai si, oh, lahai check ke kosonsi ke-i ma. Kopi rong, kopi ke-i nang son kethan. Anam binai ma. Kita ke mendu, mendu arlo tam sinang de. Department of Soil Conservation pen DC along lalu tu yo. Langdam lo pulote, chuki, chonchi thei ini. Lapen pu bahar ke temeng kaselam ekdom. Palang mesan. Ahavar tin pen nangchetongdun mate kechepate ponji do. Lasi kengkam nangchidor paphrang pen labangso oso. Malomso aphi pen lote. Oso. Pulai tu B-boy sunu video arlo selam bomlo, mukam ke pangali. Kecheng pon ikpo. Selam bomlo. Lasi men kachethak pilang. Aterang mate ahavar amaya tami kengkam nangchidor paphrang pen amen kachethak pon paphrang je phansi choningri pon ikpo. kaprek adim chekap thulo atum. Untuk kepojok kate kate. Padu poniko, last day. Komatne awar jongsi oso kepojok kachepate rong, kachepate dunji aphan kachepate do lapen nangtum jongsi amen kachethap thelang pulo tangte nangtum hadak long bi chitu chitai along an kevang pen nangtum amen kachethap pen, kachesik mek-et pen kachepate pachini. Non nangli porphai isi pen tangte hadak long bi chitu chitai along oso kepojok kachepate pangcheng poniko, last day. Komatne awar jongsi oso kepojok kachepate rong, kachepate dunji aphan kachesik do pulo tangte hadak long bi chitu chitai along an kevang pen nangtum amen kachethap pen, kachesik mek-et pen kachepate pachini. Oso kepojok kachepate rong. Pen ho, lake inut thengpi do atum, inut thengpi bak pini ke damlongle lang atum, last arni, last arni tong, last arni si dak kedam long do atum. Alanglitum pu alangli Pu bangpi tu sami. Ladak. Pu alangli Mukrang ke video. Kepakan mate oso kepadok. Labangso kachepate chengpon-ik phitpo. Lasi ahavar tin pen oso kepakan kachepate dunji pura kachesik abangphu bangphi atum sitame, ama abangphi atum sitame, kengkam kachejor paprapji aphan museum chonji ponlo. Department of Museum. Itum bihek ako sitame itum aphan sitame pakan ponlo. Aladuk laduk. Dejangso the dung ketok parpaludun po. Dung, arlo dung, sedang dalam tum. Lapuson si. Itum aphan museum arlo hai pu. Itum the pholong iko. Lahai dolo. Aladuk laduk dejangso the dung ketok parpaludun po. Lapuson. Itum pini sitame. Mane bom udan tu ya bom lake. Arlo bom la guli le bom. Lake therang pulo pon kene kepadum pon thari kene kepadum pon. Lahai marjong udan tu ya marjong. Lapen hai bang akum lin bang don atum ya. Buddha image, Buddha kene pen dopik ason ason amo. Lake nok kavati, nok phelang. Pini don atum do cheng ta do yo. Langmesen don atum dak pipini akuku ahormu bodak dim teri thailo. Ason amo. An hai dak kuku apindeng sumporang teri don atum jo. Jo. Nangta cheprek adim nondam. Ke Karbi Pul don atum jo. Karbi Pul. Karbi Pul don atum lake. Hala bai Karbi Pul. Well, ladies and gentlemen, right at 1 o'clock p.m., we are going to start the Yang sar lo lake. Therang don atum lake weaving. Therang kethak ni design thon lo. Weaving so si kerana ini kita akan than lo. Lake diagram don atum jo. Kosonsi kethak nangji ma. Diagram lo lahai. Lahai diagram si lo. Iri chunam ponji mesti masa lo, taka lo, tak, ayo, lu, lu. Halo, isi kan nanti. Rong means rong ke, kaprek ya. Ini kau pus lang tiyo. Don atum non bang eh. Adang thengpi along nang pulo, thengpi ahem nang gorom ta gorom pik je, mane gorom mane phang-ok pik. Lapu ipunu pen jo. Theklong theklong lapu ipunu pen. Anke non Nothengpi ahan tame arlu longle pusoi pu aphi tame. Laso adim nangpaklang ponpo pen laso adim nangpaklang aphan te mo tarik 4 aningve. Mate tarik 5 aningve si karlu ye. Lapen non arlu long lang si puta koson non dambom non atum by chance arlu long thek. Lasi nanglang bom atum non kedam longlo de ho. Hello, non atum Nothengpi hem ke. Non atum arlu dam pu pensi damji. Lapu pensi pu keksa ko damji. Lasi non dambom non atum jo. Tangte hadak li rong nanglang no. Don atum Nothengpi hem lo. Nothengpi Karbi Heritage Museum. Ahem lo. Lapu ke jong hiat. Amang selu ke. Lapu he punu vangbomlo. Laso Nothengpi hem adap ansi lang long choro don atum jo. Oh, lang ta langlo, dopik. Lapen pini abang peklang pon don atum pini ba lang dam longle pusi pu. Dam longle tho pini ke. No entry tong dai dam longle tong. Oh, dak angson. To building krung lahai atum. Ason mungdak do the don atum jo. Kesar langmepik. Jo lahai ke. Oke, long to tu. Soi, palangmepik. Ason mung dopik don atum mening e prekjak prekjak ason di thek ponlongji. Pen ako dak ta jo pini lang sana. Jo don atum lake hemtap. Hemtap don atum jo. O dak pen karlu dak pu, pen dak pen pira arlo vangpo pu, dak pen arlo pu. Kano ik lake? Pen arlo chok. Lahai hemtap he. Don atum lake pharo phli pharo pho don atum ho. Laso hemtap jo. Langmesen don atum lake. Lake hor chupak le. Lake bongkrok, don atum bongkrok. Bongkrok lake. Wah, don atum lake kesoi palangmepik le jo. Jo. Ili Karbi angbong dal an kethek don atum. Lake Ru Samson Sing Ingti lo bo jo. Jo Ru Samson Sing Ingti laso jo don atum. Lake bongkroi solo bongkroi. Pini ason amung kaprek kaprek atum pida dopik. Bongkrok pen chenglok, Jambili thon pen chenglok. Ason do dak. Ko-an Karbi angbong pen related dak do thai don atum. Lake wengkek don atum jo. Po lapuson si palangme chuchorang don atum jo. Kesoi kere ramung mung ke. Jo don atum sob check penang si, don atum sob check penang si lahai ke jo. Pura salam he jo, don atum jo. Oke, mask don atum jo. Mask ason sar ke sob check pen sai dilo ke, kase marang selo. Ore, itum angsong ke train damlo. Ye, yo, ye, ye. Train. কিমান লয় এইটো? এইটো পেণ্টটো? Lapu ke along tin pen chetongdun traditional hand object lang lopi. Traditional house nangchepaklang thai lo don tu. Lake Naga atum lo bon jo. Lake Mantai. Mantai pu ya. Here's an announcement. Students preparing for UPSC, APSC, banking, SSC, and other government jobs.